Waranqa watas pasachun, ama chinkachunchu. Yuyarispa ñawpaq kawsayninchista. Entrevistas con sabios de la comunidad. Qhawarispa identidad cultural, costumbres, saberes ancestrales. Bien, kunantaj taripakunchis doña Adriana. Doña Adriana payqa kashan Adriana Yarwi, payqa kashan warmi mayqenchus sabia kashan, mayqenpichus payqa atin awariyta, no? Astawan chaypaj habilosa doña Adriana. A ver, doña Adriana, contariwayku, imaynataq awankichis? Ya, buen día, doña Patricia. Noqa away awaytaqa mana wakinqa mana mamaj ima wiñakuyku, pero machuspiña yachakuyku. Awaytapis awayku unaynejqa uwija q'aytumantapuni awakuq kayku. Kunallaña lanapis ikhuriyamun, lana ikhuriyamun chaymanta facilitaña awanku. Chantá uwijataqa rutunchispuni, uwija rutukunchis chaymanta ñañupaj nispa ñañu phuchkanchis llijllapaj punchupaj ujinatataq tiñinchis camapajqa ujinatataq phuchkanchis rakhunejta tiñikullanchistaq pero chayman jina chaykunasllaman ruwakuyku bulbo rantikuna kunanqa q'aytu rantisqallaña chayllamantaña kunan fácil awanku. Waranqa watas pasachun, ama chinkachunchu. Waranqa watas pasachun, ama chinkachunchu. Qhishwa parlayninchik ch'uwalla kakuchun. Qhishwa parlayninchik ch'uwalla kakuchun. Ovejallamanta rutuyku. Chay ovejamanta may ima ima mayk'a lluqsin? Uj ovejamanta ni ashkhachu lluqsin, ma uj kinsamanta tawamanta ima uj punchupaqpis llijllapaqpis ruwanchis. Uj chiquita lluqsin willma, ma ashkhachu allistunninchik aqmasaqa. Ajina ruwakun chanta camapaq imaqa ashkhita kawan. Mayk'a kanman uj camapaq away Uj phisqa rutuy hina kawalan camapaqqa santimantaqa. Chanta y astawan yachankichu mayllayta chay ima? T'aqsasapuni ruwakun. Tiñinkichis? Tiñiyku, t'aqsayku, t'aqsaspa phuchkayku, tiñiyku. Mayk'a tiempopichu rinkichis awankichis? Unitaypi ruwakun phuchkanaman pachaqa. Mayk'a kanman chay kinsa killa astawan? Astawancha. Wata entero? Nitaqcha parte wataspina karqa, pero ma ujtullapaqchu. Ashkhitapaq ujllapi kawalachikunchis ujllapi ima chanta ujtullapaq ni. Ajina. Yachanki awayta, eh? Yachanipuni. Kay aynillasmanta parlaspa yachankichu? Arí, chaypuni karayku unay mama mamas tatasniyku chaypuni karan noqallayku churay. Kan may comunidadmanta? Kay comunidadmantapuni kaypuni wasi. Adriana.